وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Дин дуьнен тӀехь массо а наха вежарий бу. Милла стаг мел чӀогӀа вехаш верг, къе верг, кӀай верг, Ӏаьржа верг, хаза верг, ирча верг, ша верг ваша ву. Ислам динца бен къастам бан а бац. Хьайн махкахь верг, хьайн къомах верг хьо хьалаайвеш валахь, иза хьайн къомах вара аьлла хьан ваша хеташ валахь, иза нийса дац. Бусалба верг ву хьан ваша. Шу Делан динах тасало جميعا, шадерш цхьаьний, ولا تفرقوا, шу декъа ма лойла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда аьлча хьалха долу умматаш уьш декъабалар бахьана долуш хӀаллак ма хиллий уьш. Билггал шайна жайна достийча, пайхамар ваийча. Билггал шайн билгало, бакъо шайн билгал яьллачул тӀаьхьа бекъабелла уьш. Бекъа хӀунда ло адамаш? Ӏамал цара ца ярца бекъало. Хьуна пайхамарца беана болу некъ хьа а лаьцна, цунна Ӏамал еш валахь, хьо бекъалур ма вацара. Амма уьш бекъа хӀунда ло? Ӏамал цара ца яр бахьана долуш. ولا تفرقوا, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, декъа ма лойла шу. واذكروا نعمة الله عليكم. Дагадаийта шайна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайна делла долу ниӀмат дагалаца, дагадаийта. Маца дарий? إذ كنتم أعداء, ислам дин далале, нах вовшах мостагӀий ма хилла, хи къовсий нах бойуш, зуда къовсий вовшах тӀемаш беш, шен махкахь воцучунах летташ, шен тайпанах воцучунах летташ. Иштта ма хилла, амма ислам дин деанчул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла бусалба нах вежарий бина, мостагӀий юкъа дӀа ма даьккхара. إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Шу хьалха мостагӀий дара, шу жахӀил долчу хенахь, шу керста долчу хенахь. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла шу дегнаш вовшах туьйхира боху. فألف بين قلوبكم. Ислам дин тӀехь вовшах туьйхира шу дегнаш. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Шу хиларх, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан ниӀмат бахьана долуш, шу хилар вежарий боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха къастам бан а ца бора, бусалба верг ваша ву, бусалба воцург мостагӀа ву. Иштта дӀахӀоьттира. وكنتم على شفا حفرة من النار. Ислам дин далале шу муха дара, цхьа цӀе хилча, цхьа ор даьккхина, оцу ор йист чохь цӀе а латийна, оцу оран йист леккхахь йистехь дӀахӀоьттина лаьтташ хилча муха хир ву стаг? Иштта жожагӀате чу эга герга долуш жожагӀате йистехь лаьтташ дара шу. فأنقذكم منها, оцу цӀарах жожагӀате АллахӀ Ӏазза ва Джалла кӀелхьардехара шу, ислам дин шуна далар бахьана долуш. Хьо ислам дин деана дацахьара, оцу цӀарга, оцу ор чу эгар долуш дара шу, жожагӀате гӀур долуш ма дара шу, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла.